Diretor Fontil Daniel Santos do Carmo considera funcionário público nebe usa veículo Estado e é tempo freado ne moela iha. Antes ne equipa fiscalização conjunta usi Polícia Nacional Timor-Leste, Comissão Anticorrupção, Direção Nacional Transporte Terrestre, no Direção Nacional Patrimônio Estado, foi na chamada para utilizador viatura Estado Sira, ato label usa viatura Estado, onde desloca para município, ato celebra lorong finado hamuto com família, no uso ato para viatura Estado e Ministério no Instituição Estado Sira, nebe haklar anba, mas be realidade funcionário público balung lakoi colabora no ulva tuktos, onde continua usa viatura Estado, tuir sira negosto. Relaciona a situação ne, lihusi telefone, diretor Fontil Daniel Santos do Carmo considera funcionário público sira ne, moe laiha, no la hatudo exemplo dia kba povo. Funcionário público anessa ne agente do Estado e tamak tem que hatudo exemplo. Hatudo exemplo, lihusi la lori sasana Estado nian, ba itani uma. Nomos, mas que se ita laiha transporte ga, para tu bauma iha transporte público hanesan bis microlet motor ita bele usa hori ba feri so itinya familia ita sa buat sira ne transporte público la significa itinya dignidade hanesan funcionari tu mai be itinya dignidade hanesan funcionari hanesan ema sira dalam dia mono wanira ita privatiza sasan Estado nian no hatudu ba publiko kata kita laiha moe atu usa sasan ebe lao sitanian ne la dunia kebaikan isu sedari. Tamanema ka atu kumbate krimi korupsau ni Timor Leste precisa ita utu tinya kontribusau di liu ita boci hanesa na azentri istaru tinggi saya exemplar iya itinya susirar nilai. Daniel Santos do Carmo mos considera atitudi funcionari publiko ne hanesan korupsau tamane husu ba komisau anti korupsau no parte relevante sira atu prosesa. Haunen liga ho situasau be utiliza fasilidade kareta istaru nian iya iha periodu fina finado né né baita né categori tamaiha corrupção então se corrupção é caso sira neve durante finado né resista NGO forum ninia membro siramos defecta né ita husu atu processo autor ser né processo autor ser né atu responsabiliza iha ba responsabiliza tuir lei quando ba sira usa a veículo ka careta Estado nian iha lorong finado. Sim. Então, ita harai kata ka labele liliu insaun in relevant sira hanesan ka kono pedia gazota, liliu patrimonio Estado, atu iha seriedade, follow up, bakazu sira nebe resista durante ferias finado nian iha funcionari balu nebe detecta lori careta pa umane, tenki prosesa sira. Para atu hatudu ba publiko kata insaun in Estado sira hanesan ka pedia gazota no seluk tan iha seriedade ba kontrola liliu patrimonio Estado, iha seriedade atu kontrola ema in responsable sira uza sasana Estado nian iha lorong finado. Durante ferias lorong finado, equipa forum ONG Timor Leste Mos detecta funcionário público balung uja viatura Estado iha município Bobonaru manufai novi keke. Tuir decreto lei defini kata periodo normal uja viatura Estado hahu segunda to sexta, husi tuku hitu dader to tuku hitu kalan, no banghira liu oras tengki hatudu karta autorizasaun. Banghira laiha karta autorizasaun sehetan multa administrativu disiplinar no kriminal. Agustinio da Costa, Ferdi Soares, GMN. Olá, que tá rolando like, quer que tá bom, se gosta do vídeo ainda né? Por comentário, não que tá rolando subscribe, não há nem botão notificação, até no né, e tá bom, se lá com informação, pô, você ame. Obrigada.